«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Потерять. Юғалтыу. Потерять управление. Етәкселекте юғалтыу. Потерять управление. Етәкселекте юғалтыу. В Уфе пенсионеры потеряли управление соцзащиты района. Өфөләге пенсионерҙар райондағы социаль яҡлау етәкселеген юғалтҡан. В Уфе пенсионеры потеряли управление соцзащиты района. Өфөләге пенсионерҙар райондағы социаль яҡлау етәкселеген юғалтҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».